Kui te mõtlete bakterite peale, siis esimene reaktsioon on bad poo fastikad bakterid, võtke ära nad minu peal. Aga kas teadsid, et meie keha sees ja peal elab umbes 100 miljardit bakterit? Tegelikult pole see asi nii hull. Jah, bakterid põhjustavad erinevad haigusi, samas ilma bakteriteta ei oleks meid ega üldse loodust, sest tegelikult teevad bakterid nii looduses kui ka inimese elus hästi palju head. Kui Kadri rääkis bakteriaku olemusest ja ehitusest, siis siinses videos vaatame, miks on bakterid meie elus niivõrd tähtsad, et ilma nendeta ei saa. Kõigepealt, bakterid on väga olulised elusloodluse aineringete seisukohast. Kindlasti olete kuulnud, et vihmametsad on maailmakopsud, et seal toodetakse kõige rohkem hapnikku. Tegelikult on see väärarusaam, sest enamiku maailma hapnikust toodavad hoopis meres elavad organismid, nende hulgas ka söönabakterid. Nii et bakterid on seotud hapniku tootmisega. Samuti on bakteritel oluline roll orgaanilise aine lagundajatena. Kõik elusorganismid koosnevad orgaanilisest ainest. Kui näiteks mõni loom ära kärvab, siis seal raipes on igasuguse orgaanilise ainid. Need ained oleks vaja saada anorgaaniliseks tagasi, et teised organismid saaksid neid kasutada. Et näiteks nende toitainete abil saaks kasutada uus taim. Siin tulevad ka appi bakterid, kes lagundavad orgaanilise aine anorgaaniliseks. Kui sellised lagundajaid ei oleks, siis maa kattuks kiirelt surnud orgaanilise ainega, toitained lõpeksid ja elumaal nälgiks lihtsalt surnuks. Sellisest aineringest rääkisime täpselt meie aine- ja energiaringe videos. Eriti tähtsat rolli mängivad bakterid just lämmastiku ringes, kus nad muudavad õhulämmastiku ammoniaagiks, mida taimed saavad kasutada toitainena. Sisuliselt nad tekitavad looduslikku väetist õhust. Liivikõielised taimed nagu hernes, uba ja ristik kasutavad seda ära nii, et tekitavad just sellist tüüpi bakteridele oma juurtest elukohti, juuremügaraid. Bakterid lähevad juurerakkudesse, kus nad hakkavad paljunema ja levivad järgmistesse juurerakkudesse. Juurerakud ise hakkavad ka rohkem paljunema, sest neil on tänu bakteritel rohkem toitained ning moodustavadki mügariku. Bakter saab omakorda vastu taimede toodetud süsivesikud nagu glükoos. Ja kui taim sureb, siis see kõik lämmasik läheb mulda. Seepärast tihti külvatakse ka ristikud aedadesse ja põllumaadele, et mulda rikastada lämmastikuga. Lisaks on bakteritel väga oluline roll sellistes toiduahelates, kuhu tavaline elu ei küündi. Näiteks elavad bakterid süvameres, kus nad toituvad anorgaanilistest ühenditest. Bakteritest toituvad omakorda väiksemad organismid, kellest omakorda toituvad väiksemad kalad ja nõnda edasi. Ehk nad moodustavad kooslusi ja toiduvõrgustiku, kus elu ei peaks olema. Olgu, bakterid on olulised elusloodusele, aga mis kasu meil, inimesed neist on? No esiteks, me oleme ka osa elusloodusest ja kui eelnimetatud aineringetega midagi juhtub, siis on meil endal ka lõpp peal. Finita! Aga meie inimestena puutume bakteritega igal pool kokku ja saame neist mõnikord kasu, aga vahel ka kahju. Olete kindlasti kuulnud lause, et sa oled see, mida sa sööd. Täpsem oleks öelda, et sa oled see, mis bakterid on su sees. Kui inimene koosneb ise 30 miljardist rakust, siis bakterid meie peal ja sees on umbes 100 miljardit rakku. Ehk tegelikult me pole kunagi üksi. Ja igal inimesel moodustavad aad omapärase mikrobiota. Mikrobiota moodustavad kõik bakterid nii head, neutraalsed kui ka halvad, kes on meie sees ja peal. Inimese maos ja soolestikus võib olla üle 1000 erineva bakteriliigi ning tegelikult bakterid tihti kontrollivad, mille järgi sul isu on, ehk saadavad hormoonidega signaale ajule. Kui sa sööd rasvastoitu, siis sinu soolestikus hakkavad kasvama rasvastoitu armastavad bakterid, kes saadavad ajule signaale veel rasvastoitu, veel. Ja siis sööd rasvastoitu, mis toidavad omakorda rasva armastavaid bakterid, kes tahavad veel rasvastoitu, ehk satud nõiaringi. Seepärast ongi oluline, et sa toituksid mitmekesiselt.
Nii süsivesikute, valgu kui ka rasva vahekord toidus peab olema tasakaalus. Sest mida mitmekesisem on sinu mikrobioota, seda tervem sa oled. Sest erinevad bakterid võitlevad haiguste vastu, sünteesivad erinevad vitamiine ja aitavad ka süsivesikuid sünteesida. Seepärast tihti biojogurteid rikastatakse erinevate bakterikultuuridega, et sul oleks mitmekesine mikrobioota. Inimesed oskavad bakterid ka enda heaks ära kasutada, näiteks toiduaine tööstuses. Ilma bakterite käärimiseta poleks juustu, hapukurki, hapukapsast, äädikat ja jogurtit. Samuti on bakterid väga olulised meditsiinis, sest geneetiliselt muundatud bakterite abil toodetakse erinevaid ravimeid, näiteks insuliini. Vanasti saadi insuliini lehmade ja sigade kõhunäärmest, aga nii selle kvaliteet kui ka kogus olid väikesed ja paljud loomad pidid selle tõttu hukkuma. Tänu insuliini tootvatele bakteritele on nii inimesed, lehmad kui ka sead tervemad ning see on päästnud palju elusid. Lisaks teevad bakterid palju head ka põllumajanduses, kus bakteri kasutatakse bioloogiliste putukatõrjevahenditena. Näiteks mullabakter Bacillus thuringiensis toodab mürki, mis mõjub putukate seedelõhkkonnas surmavalt. Samas on mullabakteri toksiinid nii spetsiifilised, et nad mõjuvad surmavalt ainult kindlat liiki mardikalistele, aga ei kahjusta teisi putukarühmi ega organisme. Ja kuna tegemist on loodusliku ühendiga, siis see toksiin laguneb ka kiirelt looduses. Samuti kasutatakse ka bakterid reovee, tööstusjäätmete ja naftareostuse puhastamisel, kus nad lagundavad oma elutegevuse käigus keerulise orgaanilise ained lihtsamateks anorgaanilisteks aineteks. Ehk kõik see solk, mis sinu vetsupotist alla läheb, jõuab reovee puhastusjaama, kus bakterid asuvad mõnusalt nom-nom-nom-nom-nom-nom suu fekaalide kallal tööle. Ja lõpuks saabki sellest puhastatud heitvesi, kus kõik meile ohtlikud orgaanilised ained on bakterite poolt neutraliseeritud anorgaanilisteks toitaineteks. Lisaks saavad põllumehed puhastatud fekaali jäätmed kasutada väetisena põllumaadel. Ehk, nagu Lennart Meri ütles, olukord on sitt, kuid see on meie tuleviku väetis. Aga miks siis inimeste esmane reaktsioon bakteritega seos on vaistik räpane? Vaatamata kõigele kasulikule, mida bakterid teevad, tekitavad nad ka haigusi. Tavaliselt tekitavad bakterid probleem kahel viisil. Kas nad eritavad organismi mürgiseid aineid või kasutavad keha rakke elukeskkonnana ja söövad neid. Kõige tavalisemad levivad bakterid piisnakkusena ja tekitavad ülemiste hingamisteede haiguse nagu difteeria ja läkaköha. Samuti levivad bakterihaigused ka haigustekitajate, edasikandjate ehk siirutajate vahendusel. Heaks näiteks siirutaja kohta on puuk, kes levitab puukborelioosi bakterit. Õnneks on olemas antibiootikumid, mida kasutatakse bakterihaiguste vastu, kus nad tapavad bakterid või pärsivad nende elutegevust. Lisaks mõndade bakterihaiguste vastu vaktsineeritakse, et sinu immuunsüsteem õpiks eristama halbu bakterid headest. Ja viimaseks kõige olulisem, kondoom. Kondoom pole ainult rasedusvastane vahend, vaid kondoom ka hoiab ära sugulisel teel levivata bakterihaiguste levikut. Ei ole ju tore, kui seal all läheks midagi madanema. Ja kui läheb, siis helista kivekiiret oma perearstile. Kokkuvõtteks, bakterid on väga olulised elusloodusaine ringes, hapniku tootjate, lagundajate ja toidu vahela osadena. Bakterirakud moodustavad igas organismis oma unikaalse mikrobioota. Bakterid on olulised meie füsioloogiliseks heaoluks. Bakterid on olulised ravimistööstuses näiteks insuliini tootmisel, põllumajandusest näiteks taimekaitsevahendina ja ka reovee puhastusel. Aitäh vaatamast ja elame veel!